Уӕ бонтӕ хорз, сывӕллӕттӕ, сбадут. Абон радгӕс чи у? Сыст. Абон уыдзӕн радгӕс. Абон у ӕртымӕй дыууадӕсӕм бон. Къуыри бонтӕ иу ӕртыццӕг. Абон ам нӕй Уанеты Лейла, Бидиты Давид, Бигъуылаты Данил, Чысиаты Къоста ӕмӕ Тедеты Аслан. Ага, хорз, сбад. Абон мӕнӕн хӕдзармӕ цӕдис лӕвӕрд. Хӕдзармӕ нын уыди лӕвӕрд Уаджидон Алексон. Ага, хорз, сбад. Раджы ма раджы, иттӕг раджы цардис мӕгуыр ӕмӕ лӕппу паддзах, уыдис ын нӕл байраг. Уыцы байрагы ном фӕндис Букефал, ӕмӕ уый тагъд сырӕзтис. Бирӕ адӕм тох кодтой уӕлӕсбады, фӕлӕ сын нӕ уадис. Уый тыххӕй ма-иу сӕ раппӕрстам. Кӕмӕн-иу йӕ къус йӕ къусыл фӕхӕцыдис, Кӕмӕн-иу йӕ цонгыл. кӕмӕн-иу йӕ цонгыл. Мӕ, мӕ иу хатт паддзах йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта бӕхыл сбадын. Ӕмӕ фыццаг, фыццаг хатт бӕхты сгӕпп кодта, уӕд паддзах нӕ рахаудис. Дыккаг хатт дӕр ӕмӕ Ӕртыккаг хатт дӕр ноджы тынгдӕр йӕхи фӕфидар кодта. Ӕмӕ уӕд бӕх лӕгы зӕгӕй сдзырдта: Ды дам мӕнӕн сбӕззыдтӕ, мадам, мадам, ды дам мӕнӕн сбӕззыдтӕ. Мадам-иу дӕ кӕд хъӕуы, уӕд дам-иу зныхы судз, мадам-иу ызныхы сыгъдытӕ фехсдзынӕ, мадам-иу дӕм ӕрбацӕудзынӕ. Мӕ уӕд уый фӕстӕ паддзахмӕ ӕрбацыдис. Дарддӕр чи адарддӕр кӕнджынис, ӕз бадуал, хорз дӕ. Сыст. Ӕрбацыдис ӕмӕ нымӕт йе знагӕй паддзахӕй дарья, ӕмӕ дзы ахӕм лӕвӕрд уыди: Иу афӕдзмӕ мӕ хъуамӕ фидай дӕс теуайы аргъ, ӕ сыгъзӕринтӕ. Стӕй Мачъидон арвыста ахӕм дзуапп: Мӕнмӕ, дам, уыцы хцатӕ нӕй, мӕ, дам, дӕхӕдӕг Иуылдӕр, дам, ма адӕмы куы ныууӕй кӕнон, уӕддӕр, дам, куы ныууӕй кӕнон, уӕддӕр мӕм уыцы хца нӕ уыдзӕн. Мӕ дын мӕ иу дӕсӕм хай мулкӕй дӕттын, мӕ, дам, мӕм уый фаг и. Стӕй паддзах ссыгъта зныхы ӕмӕ бӕхӕй фӕхатыди, ӕмӕ уайтагъд ӕрбацыди. Хомӕ бӕхӕн алцыдӕр радзырдта. Мачъидонӕн алцыдӕр радзырдта ӕмӕ загъта: Мӕныл, дам, дӕхи бавӕр. Бацыдысты бынатмӕ. Мӕм йе знаг дӕр арвыста, цӕмӕй иу бынаты кӕрӕдзи феной. Ӕрбацыдысты уыцы бынатмӕ ӕмӕ Мачъидон йӕ Фӕлӕ цы мӕм цы арвыста, цы фыстӕг цы уыдис фыст? Ӕртӕ ӕхстам ма фӕкӕ, мӕ дам кӕд уыцы ӕхстытӕ бафӕразон, уӕд дам ӕз дӕу дыууӕ ӕхст кӕн. Хости дам мын дыууӕ хсты бар ратт. Дыууӕ хсты бар ратт. Кӕд дам уыцы ӕртӕ ӕхст нӕ бафӕразон, уӕд дам мӕ зӕххытӕ дӕр дӕу уӕд ӕмӕ Хо, ӕмӕ дам нӕ адӕмы дӕр ма дам цӕмӕ марӕм. Хо, уӕд дам уыдонмӕ уыдон дӕр дам дӕ уыджысты. Ибонатор тымбылсты ӕмӕ Македония адӕмы аууоны баурадта. Мӕхӕдӕг та йӕ бӕхимӕ бацыди уыцы бынатмӕ. Кӕрӕдзи Дариимӕ федтой. Мӕ Дари-иу ӕхст куы фӕкодта, уӕд-иу Мачъидонӕн йӕ бӕх ӕркъути кодта, афтӕ ӕхст фӕкодта. Ӕртыккаг ӕхстӕн йӕ бӕхӕн йӕ сӕрмӕ къӕ фехстаид. Фӕхатыдисӕй бӕхаххос кӕй у, уый. Ӕмӕ бӕхыл дӕр ӕмӕ Мачъидоныл дӕр нандзӕвди. Бӕх ахӕм хыссарыстонмӕ хизгӕ кӕны, мӕ сӕр бынмӕ фӕкодта, мӕ сӕр та тахти. Фӕлӕ мӕ Мочъидоныл андзӕвди, мӕ уый та хатгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Хорз дӕ сбад. Дарддӕр кӕй фӕнда дарддӕр Сиукъаты лӕппу. Стӕй ӕрцыдысты ӕмӕ Мочъидон йӕ тых бамбӕрста ӕмӕ адӕмы зӕххытӕ иста. Стӕй цасдӕр азы рацыди ӕмӕ Ирдоны цур ӕрлӕууыдысты ӕмӕ Мочъидон йӕ Мочъидоны дон нуазын фӕндыди ӕмӕ донӕй ахуыр кодта. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди тъыгӕр адджын дурдам, кӕсӕй дам сӕ уый дӕр дам базонӕм. Йемӕ дыууӕ ӕфсӕддоны акодта, иннӕты ӕрлӕууын кодта доны был. Ма ацыдысты. Мӕ сын загъта, знагы, дам, уӕхимӕ ввахс ма бауадзут. Ма ацыдысты доны фӕрстыл йӕ райдианмӕ. Бацыдысты ӕмӕ кӕронӕй уыди галуан. Галуанӕй йӕ разы лӕууыди иу лӕг. Нӕдӕр хъахъхъӕнӕг уыди, нӕдӕр хицау. Мачъидон ӕм афтӕ кӕны: Дормадон мын бакӕ мӕ донмӕ, бауадз мидӕмӕ. Ды, дам, чи дӕ, ӕз, дам, дӕу нӕ зонын, мӕ, дам, ахиз фӕстӕмӕ. Нӕ, дам, мӕ зоныс, чи, дам, дӕн, ӕз, дам, Мачъидон Алыксандр, тагъддӕр, дам, дуар бакӕ мӕ донмӕ бауадз. Ды, дам, уырдӕм иу къахдзӕф дӕр не рбакӕндзӕ. Кӕсӕй, дам, ӕрбастӕуыдӕн, дам, фӕстӕмӕ ацу. Мачъидонӕй йӕ сӕстӕ фӕхъоппӕг сты, фӕлӕ бон уыздун дӕр ницуал уыди. Йе ныфтӕ кӕны, лӕгӕн, дам, йӕ цӕст цӕмӕй ӕфсӕды. Ӕмӕ йын уыцы лӕг цӕсты Стӕг стӕг раппӕрста. Ӕз Мачъидон бӕхӕй ӕрхызт йӕхӕдӕг ӕмӕ систа. Стӕй урсбоцъо лӕг рацӕйцыди йӕ Нӕ, бацыдысты уал бынатмӕ ӕрхӕццӕ сты фӕстӕмӕ ӕмӕ барын райдыдтой. Цӕсты стӕг цӕмӕй ӕфсӕды. Фат ӕрӕвӕрдта, фӕлӕ йыл не рвӕз кодта. Стӕй йыл дыккаг фат дӕр ӕрӕвӕрдта, фӕлӕ уӕддӕр не рвӕз кодта. Стӕй йыл цирхъ ӕрӕвӕрдта, йӕ цирхъ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр та Йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыд. Хо. Стӕй иу урсбоцъо лӕг ӕрбацыди, йӕ псултӕ скъуыдта ӕмӕ йын афтӕ кӕны: Ӕз цӕстом цӕмӕй ӕфсӕды. Ӕмӕ лӕг систа зӕхх ӕмӕ барӕныл ӕркодта. Барӕн бынмӕ ацыди. Афтӕ кӕны: Ӕз цӕстом ницӕмӕ ӕфсӕды, ӕрмӕст дам фӕстагмӕ зӕхх куы ркъуырынц, уӕд, дам, ӕй ницыуал къӕм байдагъ. Лӕджы, дам, Сослан фылдӕр ивостомӕй фылдӕр Фылдӕр хъӕуы. Хо. Хорз дӕ сбад. Ныр цы бамбӕрстам? Ома лӕджы цӕст ницӕмӕ ӕфсӕды. Адӕймагмӕ цас фылдӕр уа, уазӕй фылдӕр хъӕуы. Чи мын ӕй зӕгъдзӕн, чи уыд Мачъидон Алыксан? Мачъидон Алыксан уыдис хӕстон паддзах. Паддзах ӕмӕ хӕстон. Хо, ӕмӕ йӕ бӕхы ном та куыд хуындис? Хо, сбад. Мӕ ныр нӕ ног ӕрмӕгмӕ рахизӕм. Алчидӕр уыди дзӕбӕх. Къамерӕтӕй дӕр фӕтӕрсдзыстӕм гыццыл, худӕг дӕр уыди, дӕр уыди. Динара мӕмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн хорз у, ӕмӕ ноджы уроктӕ куы ауаза, уӕд, уӕд хорз уаид. Урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, Динара дӕр дзӕбӕх зӕнджын чызг у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ, кӕд ахуыргӕнинӕгтӕ урокы темӕ ма бамбарой, уӕддӕр хъуамӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинагӕн кӕрӕдзи хсӕн взаимопонимание уа, ма кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарой. Сӕй ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ куыст ӕнцондӕр у. Абоны урокӕй мӕ зӕрдӕ барухс и, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ ӕвзӕр нӕ уаид Динара ма ноджы уроктӕ куы уазид. Мӕнӕн абон урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ахуыргӕнӕгӕй дӕр мӕ урок дӕр мӕ зӕрдӕ барухс кодтой. Зӕронд ӕрмӕг хорз бамбӕрстат, мӕ ныр рахизӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Бакӕнут 45-ӕм сыф. Ӕмӕ нӕ ног ӕрмӕг та хуыйны историон адӕмон хъайтартӕ. Ӕмӕ зарӕг куыдӕй зонӕм, афтӕ цалдӕр къордыл дих кӕны. Цахӕм зарджытӕ зонут? Бӕрӕгбоны зарджытӕ, авдӕн ӕмӕ сывӕллоны зарджытӕ, историон хъайтар зарджытӕ, Мифологон зарджытӕ, мифологон зарджытӕ, зиуы зарджытӕ. Фӕллойы зарджытӕ. О. Ӕмӕ сбад. Ӕмӕ историон хъайтарон зарджытӕй уӕ бон цы у ӕрхъуыды кӕнын? Цытӕ ма цыдыстут? Асланбеджы зарӕг. Таймуразы зарӕг дӕр. Хорз у, сбад. Раздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нодӕммӕ нӕ уыдис, фыстынад сӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ махмӕ цы ерын цы зонӕм, уыдон нӕм ӕрбахӕццӕ сты дзыхӕй дзыхмӕ. Ӕмӕ абон рацӕудзыстӕм мах Задалесчъы нана. Бакӕнут сыф. Хо. Ӕмӕ ӕппӕт зӕронддӕр зарӕг у Задалесчы нана. Уыцы цаутӕ цӕуынц ӕртыккӕгӕм ӕнусы кӕроны ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм ӕнусы райдианы. Куы Тимур куы рбабырста, уӕд тъӕпӕн Дыгурыл тынг ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ ӕрцыди. Иуылдӕр сӕ ныппырх кодта, хӕдзӕрттӕ ныппырх кодта, адӕмы фӕмардта. Ӕмӕ ма дзы уӕд баззадис сывӕллӕттӕ. Мӕ иу сылгоймаг рацыдис, ӕртымбыл кодта иуылдӕр сывӕллӕтты, акодта сӕ тъӕпӕн Дыгурмӕ. Тъӕпӕн Дыгурмӕ ӕмӕ сӕ иу хох дзы уыдис, Задалесчы хох. Ӕмӕ сӕ уырдӕм акодта ӕмӕ сӕ уым лӕгӕты схъомыл кодта. Ӕмӕ сӕ фӕхъомыл сӕ кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕрд дӕр сӕм уыйас нӕ уыдис, фӕлӕ сӕ алыхуызон дыргътӕй, хъӕддаг дыргътӕй схъомыл кодта. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ бастыр сты, схъомыл сты, бинонтӕ скодтой, хӕдзӕрттӕ рацыд, хӕдзӕрттӕй та хъӕутӕ. Ма афтӕ дарддӕр. Ӕриут рафӕрсӕмджы. Кӕй фӕнды? Сиукъаты лӕппу Тугоран ӕркодта, тугоран ӕркодта, тъӕпӕн Дыгурыл, тъӕпӕн Дыгурыл. Ӕхсӕх Тимуры ӕфсӕндзых ӕфсадӕй сӕ цъӕх быдыртӕ куы батарстой. Ӕфсӕнбыд кауӕй ӕнгомдӕр, фидардӕр, сӕ алыварс ӕртыгуыр сты. Тъӕпӕн Дыгурӕн сӕ раздзог адӕм, сӕ хъал фӕсивӕд лӕгӕй-лӕг хуыздӕр, се знӕгты къухӕй туг лӕсӕн кӕнынц, куынӕг кӕнынц, мӕрдтӕм ивгъуыйынц. Фӕстаг лӕджы онг бӕргӕ тох кӕнынц, фӕлӕ бындзагъд цӕуынц Тъӕпӕн Дыгур. Уӕд сыгъд куы схӕцы, цъӕх арт куы схъазы Тъӕпӕн Дыгурӕн сӕ адӕмарӕх хъӕутыл, сӕ байзӕддаг дӕр сылӕй дӕр, нӕлӕй дӕр. Хасты куы фесты, хасты куы фесты. Куы бабызты Тъӕпӕн Дыгур, ӕвӕстаг куы фесты, кӕугӕ дзыназгӕ, уӕд баззайынц дзӕгъӕл сывӕллӕттӕ, сӕ сыгъд бындурыл, сӕ сау фӕнык. Фаг у. Дарддӕр кӕй фӕнды дарддӕр? Тъӕпӕн Дыгурӕн сӕ адӕмарӕх хъӕутыл, сӕ байзӕддаг дӕр сылӕй дӕр, нӕлӕй дӕр. Хасты куы фесты, хасты куы фесты. Куы бабын сты Тъӕпӕн Дыгур, ӕвӕстаг куы фесты, кӕугӕ дзыназгӕ, уӕд баззайынц дзӕгъӕл сывӕллӕттӕ, сӕ сыгъд бындурыл, сӕ сау фӕныкыл. Уӕд ма разыны дзыллӕ амондӕн сылыстӕг дунейыл ӕмӕ сидзӕртӕ, йӕ разӕй куы скӕны, фысты къорды хуызӕн, ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕ хъахъхъӕнгӕ куы кӕны. Хъӕддаг сырдӕй дӕр, фыдгӕнӕгӕй дӕр, быдырӕй хъӕдмӕ, хъӕдӕй ӕрдузмӕ, Дыгуры фцӕгмӕ йе ргом куы радты. Цӕгатыл бахизӕм ӕд сывӕллӕттӕ Задалисчы сӕрмӕ куы ӕрбынат кӕны. Алы зайӕгойӕ сӕ хӕссын куы байдайы, хӕссын куы байдайы. Куы растыр сты, куы схъомыл сты, хъӕутӕ куы скӕнынц. Сӕ иумиаг мадзӕлттӕ Лискъаг нанайы мард, кад, цытимӕ уӕд куы бавӕрынц Задалисчы цур морджы лӕгӕты. Хорз дӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном ын ерыны онг дӕр нӕ рох кӕнӕм, алкуыдӕр ӕрхъуыды кӕнӕм. Йӕ номыл ис дзуары бон дӕр, адӕм ӕм ссӕуынц, кад ын кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ. Мах дӕр ын йӕ ном ӕрхъуыды кодтам, юбилей куы уыдис, уӕд. Ӕмӕ йӕм нырӕн байхъусӕм зарӕгмӕ. Уымӕн, сывӕллӕттӕ, алцыдӕр уын ӕмбӕрстгонд у? Ой. Ногӕй цы базыдтат абон? Ацы кӕд цӕуынц ацы хабӕрттӕ? Ацы хабӕрттӕ ӕрцыдысты ӕртыккӕгӕм ӕртындӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм ӕнусы райдианы. Хорз дӕ, сбад. Задалисчы нана сывӕллӕтты кӕм схъомыл кодта? Тапантапуры Задалисчы хохы лӕгӕты. Хорз дӕ, сбад. Ӕмӕ цӕмӕй хъомыл кодта сывӕллӕтты? Алыхуызон хъӕддаг дыргътӕй куыд ӕрбон уыди, афтӕмӕй сӕ схъомыл кодта. О, уымӕ афтӕмӕй бахъомыл сты. Афтӕмӕй усы лӕгӕтӕй рацыдис бинонтӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хорз дӕ, сбад. Абоны урок базыдтон, цас зарджытӕ вӕййы. Базыдтон Мачъидоны Алексаны хъайтардзинӕдтӕ. Мӕ зӕрдӕ фӕцыдис урокмӕ, фӕндыдит ма ауадзын мӕхи къласӕн ӕви та кӕстӕр къластӕн ахӕм урок. Мӕ зӕрдӕ фӕцыди ахуыргӕнӕджы куыст. Фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ абоны урок, хайад райстой бирӕтӕ, камерӕтӕй дӕр фӕтыхстыстӕм, фӕлӕ Динара дӕр йӕхи дзӕбӕх равдыста. Урокмӕ цӕттӕ бирӕ уыдысты, фӕлӕ алыхатт нӕ вӕййы ахӕм уроктӕ. Мӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ацы урок дӕр, бирӕ стӕртӕджы базыдтам. Ӕз базыдтон Задалесчы нанайы истори, мӕ нӕг зарджыты тыххӕн дӕр базыдтам. Урок мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ Динара дӕр йӕхи дзӕбӕх равдыста. Мӕ ма фӕнды, цӕмӕй нын ногӕй урок ауадза. Нысӕнттӕ нывӕрон сывӕллӕттӕ. Чи мын дзуапп кодта? Ага, Сиготы лӕппу. Абон дын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд мын дзуапп кодтай, мӕ дын нывӕрдзӕн фондз. Дӕ боны рахӕсс. Тӕккӕ ды дӕр хорз уыдтӕ абон, дӕ ӕндӕр фондз. Ага. Чи ма уыди? Ага. Абон хорз, хорз мын сдзуапп кодтай, фӕлӕ хуыздӕр хъуаг. Ага. Уӕ боныгтӕ мын рахӕссут. О, Арсен, ды мӕ куы ферох дӕ. Ды дӕр хорз уыдтӕ абон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр хорз уыдыстут. Ага, рахӕссут сӕ. Хай кӕй у? Ахӕссут сӕ. Хорз ут, сывӕллӕттӕ, хорзӕй баззайут. Сӕрӕй мӕм афтӕ фӕкастис, мӕ бон ссудзӕн, ома тынг ӕнцон у. Стӕй иу хатт ӕрбацыдтӕн, мӕ бакастӕн, куыд уадзы мӕ ахуыргӕнӕг урок, афтӕмӕй. Мӕ зын мӕм фӕкастис. Стӕй фӕтарстӕн, мӕ бон куыннӕ суа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕхи бацӕттӕ кодтон, мӕ ахуыргӕнджытӕ мемӕ ӕрбалӕууыдысты, фӕкастысты мӕм. Куы йӕ зӕгъон, уӕд Сӕ фӕрсы мӕ бон рахизын мӕ, афтӕ мӕхи равдисын. Мӕ ахуыргӕнджытӕн мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй нӕ ахуыр кӕнынц, сӕ тыхтӕ махыл кӕй хардз кӕнынц. Мӕ сын стыр бузныг дзурын. Абон урок ауагъта Кобесты Динара, у иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Урок уагъд цыдис ӕстӕм къласы. Урочы темӕ уыдис зӕронд ӕрмӕг уыди таурӕгъ Мачидон Александр ӕмӕ ног ӕрмӕг та историон хъайтарон зарджытӕ ӕмӕ ӕрлӕууыдис Задалисчы Нанайы зарӕгыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацархайдта, цӕмӕй йӕ урок лӕмбынӕг хорз ӕмвӕзадыл ацыдаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, урок уыди цыдӕр къуыхцыдзинӕдтӕ, куыд ӕз скъолайы кусӕг, афтӕ сӕ рахатыдтӕн, фӕлӕ фыццаг хатт цӕмӕй сывӕллӕтты размӕ рахизай, уый тыххӕй йын йӕ нысан йӕ къухы бафтыдис. Йӕ урок уагъд ӕрцыдис, ӕмӕ урокы нысан дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ къухы бафтыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, урокы уыдис къуыхцыдзинӕдтӕ, фӕлӕ темӕ уыди тынг вазыгджын темӕ у. Уый историимӕ баст дӕр у, уый фольклоримӕ баст дӕр у. Ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинагӕн вазыгджын темӕ уыди, цӕмӕй йӕ сывӕллӕтты размӕ рӕгъмӕ рахӕссой. Фӕлӕ иумиагӕй уӕддӕр урочы нысан йӕ къухы бафтыд. Зӕронд ӕрмӕг хорз цӕттӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр мӕнӕ камерӕйы раз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, байдой фӕтыхсынц, мӕ тыхстысты. Фӕлӕ ӕрмӕг зыдтой, бамбӕрстой йӕ историон ӕгъдауӕй дӕр. Цы ӕмбисонды бындурыл фыст ӕрцыди уацмыс, текст Мачъидон Алыксандр, уый дӕр бамбӕрстой.